Iyi ni inzu y'isazi. Ego. Iyi nzu y'isazi murabona ko itandukanye cyane n'ayandi mazu tumenyereye. Wow. Iyi ni inzu yo hanze kuko ubu bworozi bugira inzu zibiri. Hariho inzu y'imbere n'inzu y'inyuma. Utu tuntu twirabura. Mubona utu tuntu twirabura nizo mbuto z'izisazi. Urusazi rwacu rutandukanye n'ano masazi yandi tuzi. Urusazi rwacu ni runiniya kandi rufise amaguru yera, rufise n'amababa yirabura. Biyumvira ko ari micafu ibi bintu ariko nta mucafu urimo. Turabaye miriwe cyane mwaramusivanye naho mwese aherereye kuri channel yacu ino channel yanyu Marius Spark. Nkuko twamatora bakorera rero nta kindi tuzana kuri no channel. Tubereka iterambere ritandukanye mu mice itandukanye, mu bworozi, mu burimyi n'ibindi byose byerekeye kwiteza imbere mu bitandukanye. Uno musi rero mwahabonye nkuko muhabona hano turi muri ruganda rwitwa 77 Group of Enterprises. Uruganda gore amasazi ya kijambere asanzwe yitwa Menshi Noir. Mu Kirundi n'amasazi yirabura, amasazi atamenyerewe hano mu gihugu cyacu Burundi, ariko n'amasazi ariko arabikora bigacika ndetse hano mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu bindi bihugu twegeranye duhana imbibe eka kwisi yose. Abayazi barayazi. Rero nawe uno munsi ugiye kumenya byinshi byerekeye buno bworozi bw'amasazi. Tugiye tuganira n'umujene umwe akora muri runo ruganda atubwire amamiliyoni yinjiza, amamiliyoni aronka buri kwezi. Hama nawe uraza kubona yuko y'amasazi adasanzwe. Ico tugusavye ufyonde aho handitse sabone cyangwa subscribe, uhafyonde hama ama video yose turogenda dukora uzogende uyabona. Hama ino video niya yakuryohera uce wibuka uyirungikire umugenzi wawe kugira ngo nawe ntasigara inyuma mw'iterambere. Twese hamwe birashoboka. Uraho kaze rero, akazina kanyu hano turi ni hehe? John nitwa Ndayisenga Deni. Aha turi ni mu Maramvya ku 14. Aha turi ni mu ruganda 77 Group of Enterprises. Aha naho twororeye amasazi yirabura. Dushobora kuyitwa Menshi Noir. Murakoze cyane. Tutarandire rero mutwereke bwa bworozi bw'amasazi. Mudusobanurire guhera ku ntango cyangwa guhera ku mutwe kumanuka. Ego kugira ngo uwari we wese azoraba ino video azoshobore gutahura byinshi byerekeye buno bworozi bw'amasazi. Murakoze cyane, ni karibu tubereke aho ubworozi bwacu buri, aho butangurira naho buhereza. Ego buhereza no ku mwavu, ku murimyi wese turamwakira tukamuha ifumbire nziza, ifumbire itaciwe mu mashine n'imwe, ahubwo ifumbire yaje kubera ubu bworozi. Murakoze cyane. Tugiye kwiga ibintu byinshi cyane byerekeye buno bworozi. Nkuko tubibona iyi ni inzu y'isazi. Ego. Iyi nzu y'isazi murabona ko itandukanye cyane n'ayandi mazu tumenyereye. Wow. Iyi ni inzu yo hanze kuko ubu bworozi bugira inzu zibiri. Hariho inzu y'imbere n'inzu y'inyuma. Iyi rero niyo nzu y'inyuma. Oh. Ego. None ko tubona yubakishije ishashi yera, kubera iki mutagirishije ihema canke mukoresha ivyatsi canke mukoresha amabati? Ni kubera iki mwahisemo gukoresha ino shashi? Ego murakoze cyane. Iyi sazi yacu, ubu bworozi bwacu burya buza gutera imbere kubera ino sashe yera, kuko isazi ikenera umuco. Twebwe turacara aborozi bo hasi bivanye n'amikoro n'uburyo, niyo mpamvu dukoresha isashe yera, ariko ku bandi bantu bateye imbere bakoresha amabati ajya yera, ajya amabati transparent.
ego twebwe dukoresha n'amasashe kubera ko ino sazi ahiba hakenera umuco mwinshi. Ego mu ncamake urumva mukoresha ishashi canke dukoresha ishashi mu gihe dushaka umuco ushika indani mu nzu y'indani, kuko mwatubwiye yuko hari inzu y'inyuma ariyo yinye muri ko muratwereka, hariho n'inzu y'indani. Mushobora kutwereka inzu y'indani nayo? Murakoze cyane, ni karibu tubereke inzu y'indani. Nkuko twabivuze, iyi niyo nzu y'inyuma. Inzu y'indani nayo ngiyi, ubu turamaze kwinjira, ndashobora kubereka inzu y'indani. Inzu y'indani ni iyi, urabona inyubako inyuma iriho n'imbere iriyo. Inzu y'indani ni iyi. Ko tubona inzu y'indani umenga n'imisegetera, iyo ni ya misegetera turyamamwo idukingira imibu? Oya, iyi ntabwo ari rya misegetera turyamamwo, kuko uwo musegetera nta muti wica imibu urimwo, nta muti n'umwe urimwo muno musegetera. Murabona uyu musegetera wagenewe ubu bworozi nyene. Ego. Zasa turazibona nizo ziri indani. Ego. None ko tubona umenga sisazi koko ko zitameze nk'izisazi dusanzwe tuzi, woshobora gusobanurira gute kugira gute abariko baradukurikirana zino sazi ko uko zitandukaniye n'izi sazi zindi dusanzwe tuzi, uko benshi bumvise isazi bumva hari zino sazi acaba isazi imbere yiwe imbere yiwe akavuga ati za sazi niziyi saba abantu ntibabaho kweri. Woshobora gutandukanya gute ino sazi bena ziya sazi zindi dusanzwe tuzi tuzi nyene ziba ziri ahantu henshi hatandukanye, isazi z'ahantu hari isuku rike, hari ibintu binuka, zino sazi woshobora gusigura gute abantu bariko baradukurikirana kuri buno bworozi? Ego murakoze cyane kw'ico kibazo. Abantu benshi nk'uko mubivuze, abantu benshi ico kibazo baracibaza, bariyumvira uti ese ubworozi bw'amasazi burabaho? Ko twebwe tuzi aya masazi aguruka, aya aja ku micafu, aja ku mwanda, kandi aya atera umwanda, atera ingwara. Ariko urusazi rwacu rutandukanye n'ano masazi yandi tuzi. Urusazi rwacu ni runiniya kandi rufise amaguru yera, rufise n'amababa yirabura. Urusazi rwacu ruratandukanye cane cane gose n'izisazi tumenyereye twebwe, abandi bantu bamenyereye. Ku bataruzi, turabahaye ikaze kugira ngo baze kwirabira neza uru rusazi, barabe ubwoko bw'urusazi, kuko rutandukanye cyane n'izisazi twebwe tuzi, ruratandukanye cyane, ngira ngo murabibona. Rufise umutwe munini, rufise n'utuguru twera, rugagira n'amababa yirabura. Murakoze cyane. None zino sazi zimaze kuza ngaha anye, zimaze kuza muri ino nzu, mwavuze yuko ziza mu nzu y'indani, zica zimarayo igihe kingana gute? Isazi imaze kuvuka ifise iminsi 8 yo kubaho. Ishobora kuvuka n'ubu nyene mu minota 5 ibitanguye kuguruka. Ngira ngo musakanya tukaraba neza tubone isazi ziriko ziravuka, mukaraba iminota ihera kugira ngo mubone rugurutse. Murashobora kutwereka rero? kugura ngaho onye tukabereka neza zino sazi uko zivuka. Tugerageje kuraba mwibi bintu mubona vyirabura, isazi niho ziriko ziravukira. Ishobora kuvuka mu minota 5 igurutse, kuko ivuka atamababa ifise, nyuma amababa akagenda aza buke buke mwiyo minota ruba rugurutse. Turabona bisigura rero utu tuntu twera ni imbuto za sazi. Utu tuntu twirabura
mubona utu tuntu twirabura nizo mbuto z'izisazi. Yego. Okay, turabona tubaho hano indani, tuno tubaho dufasha iki, dukora iki kuri buno bworozi? Utu tubaho twita utu egi. Utu egi isazi nitwo itamwo. Isazi hagati mu tubaho nyene mubona. Yego. Bavuga kare twitwa twitwa udupondwari. Utu n'udupondwari. Kubera ariho zitera amagi. Niho zitera amagi. Murakoze cyane. None aha mu musegetera, muri no musegetera mwavuze yuko no musegetera ariho wagenewe buno bworozi bw'isazi. Yego cyane. No musegetera urashobora kuboneka byoroshe ku muntu yifuza korora buno bworozi. Yego cyane. Uyu musegetera uraboneka. Uraboneka aha mu Burundi ubu busegetera buriho. Kuko ni bwa bundi butandukanye nimwe tumenyereye. Kuko tumenyereye iyi misegetera irimwo umuti. Ariko ubu nta muti urimwo. Na twebwe nyene uduhaye komande turabugukorera. Yego. Okay, murakoze cyane. Okay, rero muravuze yuko ngaho onye zivukira muri no musegetera zimaze kuvuka. Mwoshobora kutwereka amagi ya buno bworozi uko asa? Yego cyane murakoze. Amagi isazi naya mubona. Murabona asa na jone. Yego. Asa n'inzahabu. Asa n'inzahabu. N'ubundi ni zahabu kuko turavye akamaro kayo ni ya zahabu. Ni ya zahabu itwihishijemwo twebwe abataratahura. Yego. Murakoze cyane. Rero ano magi avuye ngaha ahandi acaja he? Azoba abakeneye iki kugira ngo ashobore kuvuka? Aya magi amaze kuva ngaha twayakuye muri bwa bupondware. Amaze kuva ngaha duca tuyabundikira. Kuyabundikira dufata imfungurwa. Dufashe imfungurwa zoroshe. Akarorero agasondori. Twoshobora kuvyihwa kare arimado de marage. Arimado de marage. Amagi akacavuka. Yego cyane. Amaze kuvuka aca turonka twitwa uduki, acavamwo utunyogo tuzisazi yuko inyo ziva mu isazi niko dusanzwe tuzi. Yego cyane. Utusha tuvayo tuba tumeze gute? Ego amagi amaze kuvuka rero aca duha utunyo dutoya. Ngira ngo turavye neza muratubona. Ni dutoya twinshi cyane. Ngira ngo muratubona. Turaboneka. Utu tumaze ego cyane. Urabona ya magi ngaya yavutse. Ya magi yavutse. Ngira ngo murabona twinshi cyane. Yego. Aha aramagarama make cyane kuko nk'igarama rimwe ry'amagi riduha ibiro 4 vy'izinyo. Ni ibiro vyinshi cyane. Yego cyane. Aya ni ya magi agikura tukibandanya tworora kugira ngo murabibona. Benshi biyumvira ko ari micafu ibi bintu ariko nta mucafu urimo. Ngira ngo nivyo mwibonera mwebwe nyene. Turabibona. Yego. Umenga vyojana. Bantu benshi nyene bogira ngo biyumvira ko ibi bijyana. Ariko ibi ntibijyana. Okay rero tuyitwa fresh larve. Fresh larve. Kuko iba yamaze kuva muri bwana butoya. Yego. Burya bwana butoya tubwita ubu small larve. Yego ino rero ni fresh larve. Tuvuye ngaha tuza gushika no ku yindi etape. Yego. Murakoze cyane. Okay muratubwiye rero. Muratubwiye ajya karama fresh larve. Muradusobanuriye byinshi vyerekeye buno bworozi bwano masazi. None ikibazo rero nyamukuru twashaka kuca tubabaza mu kurangiza. Twabonye murakoresha abakozi benshi batari bake hano muri runo ruganda kandi twabonye yuko hariho n'ibindi mukenera vyo kugura kugira ngo mubone. Turazi neza umuntu ari muri business ariko akora project kanaka.
hariho amafaranga asohora kandi agakenera n'inyungu. Amafaranga musohora murayinjiza? Ego cyane. Amafaranga dusohora turayinjiza. Dusobanurire, mwinjiza gute ushobora kuronka kuyasubiza aho amafaranga uba wasohoye n'inyungu uronka, kugira ngo umuntu wundi wari wese azoraba kino kiganiro ashaka gutangura buno bworozi amenye neza amafaranga uko agiye kuyinjiza. Amafaranga ucinjiza gute, mu nzira zimeze gute muri buno bworozi? Dusobanurire. Murakoze. Ubu bworozi si ubworozi buraba jewe jenyene. Yego. N'ubworozi buraba umworozi wese, bukaraba n'igihugu n'umurimyi wese. Ubu bworozi buramuraba. Twebwe dusohora twinjiza amahera mu nzira zitandukanye. Hariho abantu boroye inkoko, boroye amafi, boroye n'ingurube. Abo baratwitura tukabaha kubu bworozi nyene. Yego. Kandi abo bose baje n'amafaranga baduha. Ku murimyi na wenyene nawe aradukenera, kuko turafise ifumbire ivuye mu bworozi nyene. Urumva uwo ari we wese tuguma tumwakira, natwe twinjiza nubwo dusohora duharuye dusanga ataruhombo twagize, ahubwo twarungutse. Murakoze cyane. Bisigura rero ati uratumirira uwundi wese gutangura buno bworozi kugira ngo nawe atangure buno bworozi. Mbega atari banga mugerageje kutubwira, ubona ugwaruka kino gihe ubuzi bwabuze, atavyo gukora bihari byinshi, utumiriye kugwaruka nkawe uri umujene yorora amasazi, none nawe urabatumiriye korora buno bworozi bw'amasazi bivanye n'ico ubona winjiza? Yego cyane. Jewe ndi umujene, ndacari mu terambere, ariko ndibeshejeho. Nabo dukorana bose nabo barabayeho, kandi mu bo dukorana hariho n'abafise imiryango. Rero notumirira uwo wese yoba yifuza iterambere ko yonyaruka nawe akorora ubu bworozi. Mu myaka iheze nko muri 2022 nyakubahwa umukuru w'igihugu yarateye akamo, agaterera zina murundi wese kugira ngo yinjira mu bworozi bw'amasazi. Rero benshi twamufashe ukutariko, twatahuye ukutariko kubwo kutamenya. Yariko atwereka ahantu dushobora gukura zahabu. Zahabu irazimvye, ariko umuntu agerageje kuyimba arabaho kandi aza ari umukire. Natwe rero tworoye izi sazi ni ya zahabu yacu. Ino sazi ni ngirakamaro ku magara yacu, ku murimyi, ku mworozi, yoreka kubanza zahabu gute. Rero umujene wari we wese jijukire korora no kurima, kuko amwe mu bworozi harimo ifumbire. Ifumbire iza gufasha abantu barima. Ubu bworozi buza gufasha abantu bandi b'aborozi bagenzi bacu boroye inkoko, amafi, ingurube n'ibindi biguruka byose. Urumva ko ni ngirakamaro. Murakoze cyane, tubashimire. Ego cyane. Mwakoze gutwakira neza. Murakoze cyane. Kandi twizera neza muratanze message ku muntu wawe wese, ku murimyi, ku mworozi, ku mujene, kuri wewe wese ushaka gutangura ubworozi bw'amasazi. Wumvise no video, wumvise yuko itaraba ubucankuriye, iraba bose, kuko n'ubworozi buzana amafaranga, umufuko ukaronka amafaranga, umunwa nawe ukaronka icyo ufungura.
tubifurize umunsi mwiza n'ibikorwa vyiza muri kino kigo Seti Group of Enterprises. Murakoze cyane kutugendera.